قد كفاني علم ربي من سؤالي. Peue nyang mantong nyang han seunang jipeubuet lé lamiet geutanyoe, ilawan geutanyoe hana seumaté, geutanyoe pun ngon Allah bék talawan Allah. Ikot mantong. Meuseu geutanyoe na dawa-dawa. Dawa bah péng, dawa bah harta, dawa suami istri. Watée dudoe peuseuleusai mantong, tanyong mantong, nyang geuatô lé Allah kiban. Nyan seuleusai masalah. Mandua meuseu jih lam rumoh tangga mantong, suami istri. Ka jeuet lah, bék hinoe peusalah lakoe, lakoe peusalah peurumoh, peurumoh peusalah lakoe, ka habéh-habéh. Na habéh-habéh. Tiep salah droeneuh, pane salah droeneuh, tiep salah kah. Ha. Kan sabé-sabé salah. Kiban nyoe geutanyoe tarasa droe teuhamba Allah. Hai ubé buet meunurot agama, meunurot Allah kiban lé. Keudeh mantong tapeuteupat. Bék tapeuteupat meunurot pikeran maséng-maséng. Nyan han teupat jih. Meunan cit konflik antar sesama. Meunyoe peuteupat ngon pikeran, nyan kon teupat, meutamah ciko. Dia tapeuteupat iku mie, iku mie cikok dan peuteupat. Teupat. Ha. Pakon tanyoe keumbali keupada Allah? Teumatéh nyoe hai nyang tajaga, kon tajaga peurasaan droe. Jaga mantong atoran Allah Taala. Nyan cara udeb meuagama. Allah sendiri lam Al-Quran pun neupeugah, "Fa idza tanaza'tum fi syai'in faruddu ilallahi war rasul."